Aksi blokade jalan antara Kabupaten Nagan Raya dan Aceh Barat ini dilakukan warga yang menuntut pengaspalan jalan desa yang telah rusak parah serta berdebu. Warga menutup akses dengan menebang pohon dan meletakkannya di badan jalan sehingga membuat kendaraan antre sepanjang sekitar 15 km. Menurut keterangan warga, kondisi jalan yang menghubungkan 4 desa itu sudah 30 tahun rusak dan belum pernah diperbaiki. Aksi warga ini sempat direspon oleh DPRK Kabupaten Nagan Raya. Namun, rombongan Ketua DPRK Kabupaten Nagan Raya yang hendak melakukan mediasi justru ditolak oleh warga.